Azul fell-awen, azul fell-akent. Tagi d timugent-nwen i kenwi, s teqbaylit d teqbaylit. 101 n tamsirt i kenwi d kennemti, ad aɣ-awint ass-agi ɣer tzelɣa n yimal. Tazelɣa n yimal, am akken t-id-nessefhem di temsirin iɛeddan, llant tlata. Yella a, ad akked ara. Tikwal, sseqsayen iman-nsen wid yettarun, amek i ilaq ad arun, amek i ilaq ad bḍun awalen, wakken ad ssegzin tikti-nsen. Ad wen-d-fkeɣ amedya. Ad sen-tt-id-fkent. A, tazelɣa n yimal, fkent d amyag, ayen yellan gar-asent, amek i ilaq ad yaru? Yeddukel, neɣ bḍan, sin wawalen i yellan di tlemmast, neɣ yiwen, neɣ tlata, ahat ugar. Tamsalt-agi ara d-nawi, ad d-nawi awal ass-agi, wakken ad t-nessegzi yiwet s yiwet, ad t-nesqerdec merra. Tamezwarut, ad neddem tazelɣa n yimal yakk d usemmad usrid. D acu d asemmad usrid? Ad d-nini ɣef wacu yeḍra kra. Ad wen-d-fkeɣ amedya. Ad awiɣ tabrat. D acu ay awiɣ? Tabrat. Ɣef wacu i yeḍra waggay-agi? Tabrat. Tma tabrat i d asemmad n ad awiɣ. Tabrat-agi, awal-agi n tebrat, ma rriɣ-t d amqim udmawan, ma rriɣ-t deg umkan-is amqim, amek ara d-iniɣ? Ad d-iniɣ, ad tt-awiɣ. Twalam? Ad awiɣ tabrat, tlata wawalen. Ad tt-awiɣ, tlata wawalen. Imi a yella deg umkan-is, awiɣ yella deg umkan-is, tabrat i yuɣalen d tt. Tlata wawalen i yellan daɣen. Amedya nniḍen. Ad swent aman. D acu ara swent? D aman. Aman-agi d asemmad, d asemmad usrid. Fell-as i d-teɣli tigawt-agi n tissit. Ma ddmeɣ-d aman-agi, ad t-rreɣ d amqim udmawan. Ad iniɣ, ad ten-swent. Ad ten-swent. Twalam? A-nni d tazelɣa n yimal, swent d amqim, aman-nni yuɣalen d ten, d asemmad usrid. Dagi twalam tlata wawalen, uɣalen tlata wawalen. Qqaren di kra n temnaḍin, ad tawiɣ tebrat-agi, neɣ ad ad-tawiɣ. Kif kif-nsent. Ulac tuccḍa deg-sent. Ad naru ad tawiɣ, neɣ ad ad-tawiɣ. Ad ten-swent, neɣ ad ad-ten-swent. Yiwen-is, ur yettbeddil ara. Twalam? Ilaq ad d-tegrem kan tamawt belli a akked ad d ara, tigad-agi d tizelɣiwin n yimal. Amqim d amqim deg umkan-is. Asemmad usrid, ma yuɣal d amqim, yettuɣal-d ar deffir, izeggwir amyag-is. Tagnit nniḍen daɣen, mi ara yili, neɣ mi ara tili tzelɣa n yimal, iḍfer-itt-id usemmad arusrid. D acu d asemmad arusrid? Wagi d asemmad s tenzeɣt. Ɣef wacu, s wacu, i wacu, d wumi, ɣef wumi. Deg akk d isemmaden arusrid n umyag-nsent. Amedya, ad yini i baba. Twalam? A, tazelɣa n yimal, yini d amyag, i baba d asemmad arusrid, mačči d usrid, arusrid. Ma rriɣ-d baba-agi d amqim udmawan, ad d-iniɣ, ad as-yini. Ad as-yini neɣ as-yini. Twalam? A d tazelɣa, neɣ ad, tazelɣa n yimal. Yini d amyag, ur beddlen ara imukan-nsen. D baba-nni i yuɣalen d as, netta i d amqim udmawan. Asemmad arusrid. Tlata wawalen ɣer tlata wawalen. Amedya nniḍen, ad tarum i tudrin. Ad tarum i tudrin. A, tazelɣa n yimal. Tarum d amyag, i tudrin d asemmad arusrid. Mi ara d-rreɣ tudrin-agi d asemmad, d amqim udmawan asemmad, ad yuɣal ad asent-tarum, neɣ asent-tarum. Asent-tarum. Twalam? Tlata wawalen dagi, tlata wawalen dagi. D asemmad-nni arusrid i yuɣalen d amqim. Llan tlata wawalen di tmezwarut, ad uɣalen, qqimen tlata wawalen di tneggarut. Tanemmirt-nwen, ar tasgilt nniḍen, i kenwi d kennemti. Tanemmirt-nwen, ar tufat.